Mae'r Daith Ddysgu Broffesiynol, PLJ, wedi datblygu i helpu gydag arwain ysgolion trwy'r agweddau dysgu strwythurol a phroffesiynol o baratoi ar gyfer y cwricwlwm newydd. Mae'n eich helpu i ddod o hyd i'ch ffordd trwy'r gwahanol fodelau ar gyfer dysgu proffesiynol a chynllunio taith eich ysgol. Mae'r Daith Ddysgu Broffesiynol yn ystyried yr holl fodelau a dulliau gweithredu hyn gyda'r canlynol yn greiddiol iddi. Ysgolion fel sefydliadau sy'n dysgu, yr ymagwedd genedlaethol a dysgu proffesiynol, y rhaglen gymorth draws rhanbarthol sy'n dod yn fuan. Mae'r daith yn ei troi'n fodel mwy llinol mwyn ei gwneud yn haws i liwio trwyddynt a chynllunio sut i ddefnyddio'r gwahanol elfennau. Fel ma'n cychwyn, rydym yn argymell bod ysgolion yn cynnal yr arolwg ysgolion fel sefydliadau sy'n dysgu i ddarparu asesiad sylfaenol. Fel arfer, mae'r daith yn dechrau gyda datblygu gweledigaeth ysgol gyfan, modelu a thyfu arweinyddiaeth ddysgu ac arwain newid, gan symud ymlaen at ddysgu proffesiynol staff trwy'r safonau proffesiynol i weithredu'r cwricwlwm newydd. Bydd y daith yn cael ei chynnal ar dudalen wir yngweithiol ar hwb. Bydd ysgolion yn gallu chwyddo a throsheini gwahanol lefelau o fanylion i weld pa raglenni cymorth rhanbarthol sydd ar gael. Mae adnoddau am ddim ar ffurf restru chwarae hwb ac adnoddau ar wahanol yn cael eu cynhyrchu gan dros 20 o ysgolion ledled Cymru. Yn 2020, byddant yn canolbwyntio ar yr agweddau gweledigaeth yr ysgol, arweinyddiaeth newid a dysgu proffesiynol staff. Bydd yr adnoddau rhad ac am ddim hyn hefyd yn cefnogi'r diwrnod dysgu proffesiynol cenedlaethol HMS ychwanegol yn ystod haf 2020 a'r 2 flynedd ganlynol. Bydd ysgolion yn cael gwybod am yr adnoddau sydd ar gael rhwng mis Chwefror ac Ebrill 2020, gyda'r adnoddau gorffenedig ar gael i'w defnyddio yn ystod tymor yr haf 2020. Bydd y rhaglen gymorth rhanbarthol yn cychwyn yn nhymor y Gwanwyn gan ganolbwyntio ar ddarpariaeth ar gyfer uwch arweinwyr. Bydd rhaglenni perthnasol ar gyfer arweinwyr canol ac athrawon yn dilyn yn nes ymlaen yn nhymor y Gwanwyn. Yn y cyfamser, edrychwch ar gylchlythyr disg i gael newyddion am y rhestru chwarae enghreifftiol dros y misoedd nesaf.